Haaix, buangh mbuo muoz-doic oc. Ih hnoi yie mbuo mingh gatv mbiauh loh. Yie mbuo naaiv mbiauh gatv duqv aqv. Ih hnoi yie mbuo yietc kaaix yietc biauv mienh mingh gatv mbiauh. Naaiv yiem nqa'haav nqaang naaiv se yie nyei youz. Yie mbuo i dauh, yie mbuo maaih dauh muoc caux dauh nziex, ninh mbuo mingh ndaangc mi'aqv. Caux zengv aengx maaih i dauh yiem nqa'haav nqaang. Ih hnoi yie mbuo maaih juqv dauh, maaih juqv dauh mingh gatv mbiauh loh. Naaiv lamh mienh muoz kuv gatv naaic naaiv. Mv liuz kuv gatv mbiauh ba'nyaah. Mv liuz se ninh ganh ganh nyungc. Ninh mbiauh aiv. Deix mbiauh aiv nor se ninh aengx gatv ndaangc deix. Mv deix zungv maiv gaengh gatv deix. Ih hnoi yie mbuo mingh gatv mbiauh, yie oix ziux diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic mangc oc. Dangh yie mingh taux huaav yie zorqv zengv ziangh hoc 10 buon zong ziux diqv dien bun mbuo mangc. Mangc gaax yie mbuo naaiv, yie mbuo se gatv mbiauh se fungc deix nor. Gatv mbiauh yie mbuo jaaix mbiauh ziouh se fungc deix nor oc. Nzunc baav yietc norm dorngx maaih yietc norm dorngx ca'lengc. Yie dangh yie ziux daaih bun mbuo kaaix mangc. Camv meih haih caangh ndaangc bieqc mangc gaax nyei. Diuh suang, naaiv dongh hnangv yie daaih gorx, diuh suang wuov hlo daaih cingx maiv duqv wuov se dongh diuh lorqc. Nyaanh ndaauv maah. Mbiauh nzueic gorx oc. Hnangv yie mbuo deix sic laaix daaih. Sic laaix deix nor. Mingh sie haic gatv mbiauh nyei aac. Maiv haih. Yie mbuo zungv gatv aqv. Yie mbuo ganh hnangv. Hov, ndau deix mienh se kuv mborqv nyei oc. Mv buatc kuv gatv daaih mborqv nyei naaiv. Yie mbuo maiv gaengh maaih nzuqc ninh gatv aqv. Fai mingh zungv live stream. Taux lingh daaih, naaiv kuv lorqc mbuo mbuo. Dongh jangx an zengv huaav maengx. Naaiv deix se yie mbuo nyei lorqc. Zungv nzueic deix nyei naaiv. Maiv nangc gauh. Ndau maaih liouh naaiv kuv gatv nyei naaiv. Liouh gatv nyei. Mv deix ih jiex hnoi muoz-doic daaih gapv mbiauh camv nyei. Huaav aengx maaih huv mienh, ninh mbuo zungv ganh aqv huaav. Jiex zoom daaih bun mbuo mangc diqv dien. Naaiv lorqc. Deix ninh mbuo zungv gapv mbiauh aqv. Hnangv mienh muoz, yie mbuo taux lingh daaih loh. Taux lingh daaih hniev. Naaiv hniev mbuo cingx daaih mangc deix naaiv se yie mbuo nyei mbiauh lorqc. Ih hnoi yie mbuo daaih gatv deix. Ninh mbuo cingx daaih yiem huaav gatv wuov. Yiem huaav gatv yie daaih ndau yie aengx zorqv zung nzuqc limc mingh gatv. Zorqv zengv ziangh hoc 10 buon zong ziux diqv dien bun mbuo mangc oc. Naaiv deix se yie mbuo nyei lingh. Naaiv lorqc. Naaiv oc, dongh hnangv maaih camv mienh muoz ninh mbuo gorngv duqv lauh haic maiv buatc cuqv aqv, maiv duqv cuqv se fungc deix nor nor ni. Ih hnoi naaiv yie ziux dien cuqv se hnangv nor deix lorqc. Mbuo maaih deix mienh muoz mbuo muoz-doic oc, yiem huaav wuov deix jiex daaih oix deix wuov dongh hnangv wuov zanc lunx wuov nor ziangh hoc wuov guei zoux, zoux mbiauh, zoux mbiauh wuov oc. Meih mbuo yiem huaav, yiem huaav Taiv Guoqv, yiem huaav Laauh Guoqv wuov deix muoz-doic, ih zanc suiv mingh huaav Nyeic Guoqv wuov deix wuov dongh hnangv meih mbuo guei zoux mbiauh ndeic, zoux lingh nor haaix duqv buatc liuz hnangv. Yaac oix gorngv, caux yie gorngv waac oix yie ziux deix, yie mbuo naaiv yie mbuo gatv mbiauh, yie mbuo zuangx mbiauh daaih fungc deix nor naaiv yie oix ziux diqv dien bun mbuo mangc oc. Naaiv, mv deix se naaiv lorqc, mbiauh se hnangv deix lorqc. Yie mbuo naaiv se zungv yangh, zungv gatv duqv. Nor ziangh hoc nor zungv gatv duqv mbiauh loh. Naaiv, ih hnoi yie daaih zorqv deix orqc, zungv se nzuqc limc. Zungv se nzuqc limc siang, siang nzuqc limc jienv ziangh maaiz daaih. Yie se dorh naaiv daaih gatv lorqc. Caux naaiv mv deix se nzuov orqc. Deix jiex nor nzuov. Naaiv maaih deix, maaih deix diqc borngc ni. Duqv, yie dorh zengv nzuqc limc mingh gatv mbiauh aqv. Huaav ninh mbuo zingh dorh yie huaav gatv, yie caangv zengv ziangh hoc 10 buon zong ziux diqv dien daaih bun mbuo mangc. Ziux ndaauv zungv maaih ziangh hoc ziux, aengx ba'laqc ziux nangv zungv nor zungv mv ziux daaih zaqc nyungc. Ziux ndaauv mbuo zungv, yie zungv maaih ziangh hoc ziux, mbuo muoz-doic zungv maaih ziangh hoc daaih mangc ndaauv orqc. Zorqv zengv 10 buon ziangh hoc ziux daaih bun mbuo mangc mbuo hiuv duqv. Yie mbuo naaiv dorngx dauh, yie mbuo naaiv Việt Nam yie mbuo zoux gong. Guv dauh, yie aengx daaih giới thiệu tin bun mbuo. Mbuo muoz-doic zungv duqv buatc yietc norm dorngx yietc norm deic-bung maaih yietc nyungc, maaih ca'lengc mbiauh aqv fai se mienh aengx ca'lengc nduov jaax mbiauh ziouh. Maaih deix mienh se gapv daaih hnangv deix yietc zaqc zaqc nyei taan za'mingh hnangv. Yie mbuo naaiv se yie mbuo se gapv daaih se ziaux zengv, ziaux zengv, ziaux zengv. Yietc dauh ziaux ziepc bung, yietc dauh ziaux ziepc bung. Hnangv naaiv, mbuo gapv daaih ziaux zengv. Aengx dauh aengx gapv daaih aengx an zengv, dauh aengx gapv daaih ziaux zengv mv bung naaiv. Ziaux zengv deix se mbuo se yietc lapv yietc lapv, lapv zengv lapv zengv mingh.